Juullinerlilermat qilanarsuarpugut Aatataqa Tontilu. Uanga Nissika Tonti. Erinarsortarluta meeqqat ilagalugit qilanarnitaalluta nuannisarujoorluta. Juulli qanillimmat. Ulloq assiinnanngorpat kiammi taanna nalunngilai, aamma juullernissaanut ulloq sinneruttoq. Qassimi taavana? Haluu meeqqat. Ilulissani silaannari nittaalaannguaq. Nilleq issikkaluartaraluaq nuanneq. Ullumikkummi Aatataqa Tontilu kina pulaarniarparput. Ila Aatataqa Tont. Qilanaarnaq, erinaq nutaaq. Taava nutaaq sanalerparput. Iserluta takutigu. Haluu. Kinaana? Kununnguaq. Kununnguaq. Aatataqa Tont Kununnguaq. Aatataqa Tontilu erinarsoqatigiartorpatsigit. Isersinnaavugut. Qujan. Kununnguaq. Qassinik immaqa ukioqarpit? 7. 7. Taava qassit klassiuit? 2B. 2B. Sumi atuartarpit? Niorun Puallanimi. Aa. Aa. Erinarsortarpit? Nuannaraajuk? Aa. Aatataqa Tontilu maannarpugut erinarsortussaagavit immiussisussaagatta. Taava titartagannguit malillugu erinarsuusipallalaassaagut. Ila. Ja. Juulleriartornerani illit qanoq piareersartarpit ilatillu? Arlaannik sanaartortarpisi? Soorlu suut? Kaageeqqat. Aa. Tipigialak soorlu aamma kaagerujussuarmik sanasoqarsimasoq. Sanaarsiuna una sunaana? Illoq. Wow. Aatataqa Tonti qivik kaagipajuat. Sanaqataavit? Uumma pikkori qanoq mamaq. Aa, torrapajuk. Taava allanimmi kimipai. Allanimmi soorlu sanasarpisi juullerpaluttunik? Soorlu suut? Aatataqa Tonti, qivik Kununnguaq sanasimasuppajuk. Ai. Qivik. Wow. Suunukua sunik-una sanagavit? Qeqertarsuup ujarai taavalu nissimaassuup. Oh, wow. Aatsaalliaasiit taamaattunik takuvugut. Uumma torrak. Kununnguaq pikkorinnermut qivik. Ujaqqat Qeqertarsuup ujarai. Isilerlugu soorlu nissiaq. Isa. Torrassuarput. Pilerinaq. Ai, aamma aana allaat. Aamma aana. Pualalaartukasik. Aajuna qimmeq. Aanaga qimmeq. Aatataqa Tonti. Ai. Nassaarsiullaqqik. Yes. Kununnguaq. Soormiuna, soormi taava una juullertartoq? Jiisusi inuuissiortarami. Ilumut, ilumoorputit. Annaassisunnguaq ilaa. Nalliuttorsiutigisaratsigu ilaa. Ilumut. Pikkori. Arlaannimmi alanngaagassarnik ullulleerutissarnik sungiusarnikuuit? Tusalaartigu. Uanga nersutit inaat orninniarpara paarsisutut arpallunga tuaviorlunga naalagaakkuutippassuma qiviarniannga saamallutik saaffiginnga juullip unnuaani. Kununnguaq pikkorik. Aa, Nuanneq. Pikkorerujussuarputit, ila juulli isumaa tassa. Ila. Qujanarlu. Pununnguaq. Imaattoq, nissiaqqami allagarsigaagavit qanoq allaqqasarpa? Siullermi anaana apaq, taava tulliani ataata apaqu, taava pingajuani, qanormaa, naja apaqu, taava sisamaani puujoq. Taava nissiara soorlu imaattorluni. Naalakkiilaarluni taamatut. Apaqqusilluni, apaqqullugit anaanakkutit. Aamma sutittarpaatit? Qanormaa. Eqissisallu. Aa, eqisseqqullutit. Pakkusseqqullutit. Taava aamma anaanakkutit taamatut eqittarpigit? Aamma nissiara ila isumatoq. Ila pikkorik. Imaallaammi. Ila aamma ilaanni puiulaartaratsigu eqissinissarput, aparsinissarput. Ila imaallaat nissiara eqqaasitsilaartarpoq. Ila torrak. Immaqa titartagannguit qiviariarutsigu, immaqa kusanaq, qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Ninginga qanormaa, ingaffimmi kaangeeraliarluni. Kina? Ningiunga aanaqqiinga, kaangeeraliorluni qanormaa, nissimaajaqqami kumoorneertissimagami. Oh. Ilassitilluni, aa, kumoorneertillugu. Wow. Aanaqqi. Ai. Aanaqqi ulapissuarluni. Aa. Suliortormit. Aa. Puigorpakka atii. Aa, mamartut. Yes. Ukumiuku allat suunukua Aanaqqi eqqaaniittut? Orpillu poortukkallu. Aa. Orpipajuat, ninequnaq. Orpeqartarpisi ilissi aamma tipigittumik? Taava qanoq pinnersartarpisi orpik? Ammalortulerlugu taavalu ima, inuit qangarsuaq, inuit issisiortut. Oh. Kanatakuusil. Uu, inuit issisiortut. Uumma. Anaanaga marrami sanasarami. Aa, uumma pissanganarpalu. Qanoq torrak. Ila issittumiikkattami. Ja. Taava ataatungaaniuna una Aanaqqi ataatungaaniittoq tassa taanna suna? Aamma taamaattoq. Sunangooq? Aamma kaangiliorluni kumoorneertissimasoq. Aa, kumoorneertittajoorsimavoq aat. Uumma ila Aanaqqi nissiaqqap immaqa marsilaarsimanga. Immaqaana kaangiaqqanik perusussimasoq nissiaq. Aa. Isa. Taava sumiippa Aanaqqi uani? Allivippaani. Alluitsupaani? Ai. Aanaqqi uumma kaangiliullaqqippasi. Isa. Aa, taava allassimariaravit? Qanoruna allassimasatit? Ataataga Tonti. Pilluarit. Juullimi. Ja, ataataga Tontipajuk pilluaqqutittoq. Torrapajuk. Taava immaqa taanna ila erinarsuusiareriaannanngorparput. Ila. Sunatoruna aallarniutigitigu. Uani qalipagarniittut suna eqqaaqqaassavarput? Immaqa Aanaqqi. Ila. Aanaqqi susoq? Kaangiliorluni nissiaqqami marsi. Aa, Kuukoortilluni. Kuukoortilluni? Aa, kumoorneer. Kumoorneertilluni aappi. Taava. Ima. Anaqqi. Kaagiliorluni. Nissiaraqqaaq. Kumoorpaat, kumoorpaat. Immaqa taamatut ila. Ajoranngiliuk? Atatakka Tonsi illimmi ajoranngiliuk? Yes, torrak. Aamma qanoq nangissavarput? Taava kumoortikkami qanoq ippa Anaqqi? Nuannaar. Aa, nuannarpoq. Tupalaariarluni nuannara immaqa soorlu qanoq oqartarpat? Nuannaalerluni. Nuannaalerluni. Isa. Misilisor. Anaqqi kumoorneertikkami tupalaariarluni pissangaammerpoq. Aa, immaqa taamatut. Taava tullinnguutissavarput immaqa nuannaalernera taanna. Misilissavarput. Ila, taamaalitigu. Anaqqi. Takulerpa nissiaraarakasi marsertoq. Taamatut. Ila, taamaalitigu. Taava takuleramiuk marsertoq tassa paasivaa tassa taannaana kumoorneersimasoq. Ila. Anaqqi. Qimmallalluni. Kumoornerneqarnini nuannaraa. Aa, taamatut. Ila. Kununnguaq soorlu taalliarput naammassigipput. Anaqqi, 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 nuannernermut Anaqqi titartarsimagit, orpinnguarluunniit eqqaanngitsoorparput. Ila, kisiannimi orpinnguaq ilaavoq, imaassinnaavarmi aamma ilannguteriasaaripput erinarsulerukku ila, paasinarsissaaq. Ila. Imaassinnaavoq aamma lallaalaartuleripput. Ila. Paasinarsissaaq immiussilerutta. Taava tassa immiussiartoriaannanngorpugut. Ila. Atatakka Tons, piareerpugut, ingerlassuugut. Qaa, ingerlasa. Ila. Bye. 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 Kununnguaq. Atatakka Tonsitut immiussissaqarpoq. Immaqa. Aamma aana Atatakka Tonsi pissaa. Ai, Atatakka Tonsi pissanngooq. Atatakka Tonsi iluanaq. Uumma sanaassimavaa kusanaq. Taannaana qanoq allaqqasoq? Juli 2015 Kununnguaq. Ila, Atatakka Tons. Tammaviuttussaq Atatakka Tonsimik. Illinnguarmiuna sanaat qanoq allaqqasoq? Juulimi pilluarit. Ilumut. Atagu immaqa meeqqanut takutilaarutsigu. Qivi. Kusanaq. Kununnguaq sanaava. Ila kusanaq. Ai, Atatakka Tonsertalik. Nuanni Atatakka Tonsi tammaviuttussaq. Ingerlavugut. Aa, qaa. Immiussiartorpugut. Tadada, tadada.